Lugupeetud õpetajad ja õppejõud, lapsevanemad, õpilased ja tudengid, head kooliaasta algust! Selle aasta algus algab üldhariduskoolides ja lasteaedades meil Eestis ajaloolise hetkega, kui 1. septembril lähevad kõik lapsed esimesse klassi ja alustavad õppimist eesti keeles ja kõik lasteaiarühmad alustavad tegutsemist eesti keeles. See viib meid raja peale, mis loodetavasti 10 aasta jooksul toob meid sellisesse tulevikku, kus me ei erista enam lapsi nende koduse keele järgi meie haridussüsteemis ja kõikidel lastel on võrdsed võimalused jätkata õpinguid gümnaasiumis, ülikoolis või tegelikult olla edukas oma elus tervikuna. Ülikoolide jaoks on ka rõõmustav õppeaasta algus, sellepärast et oluliselt suurem hulk tudengeid alustab õpinguid kõrgkoolides ja eriti teeb rõõmu õpetajakoolituses õppurite arvu kasv. Aga see õppeaasta toob ka kaasa väga suuri muutusi just nimelt õppimise viisis, sellepärast, et meiega on kaasa tulnud selleks, et meiega koos jääda tehisintellekt. Õpilased kasutavad seda juba, õpetajad loodetavasti ka juba ammu kasutavad, aga tehisintellekt on muutmas seda viisi, kuidas me õpetame, ja kuidas me õpime. Haridusministeerium on ette võtnud selle raja koos õpetajatega, et õppida tehisintellekti kasutama õppetöös. Nii et ma ootan põnevusega neid koolitusi ja neid katsetusi, mis moodi me tehisintellekti Eestis üldhariduskoolis ja ka kõrghariduses kasutame. Soovin teile selle lõppeaastal innukust, väga suurt huvi kõiki uuendusmeelsete algatuste vastu, mida näiteks tehisaru teile toob, aga kõige rohkem ikkagi õnnelike hetki õppimises ja õppimisest nautimises. Veelkord head kooliaasta algust!